Loyalam E-PAO tabi bakutimappu hitram susmitana namidangi pau pizari ahanbida marfuda headline. Nonglai nungsit amadi lena mang takhankraba miyamda atuba matamda piba yaba mateng pinaba DC singda Thingjinkhre Haina CM na phongdorakli. Kuki singna asang kasargi mathakta FIR laukhanaba Kangpopi police ta complaint tawkhre. Malem Thongam gi peace campaign da Manipur lengakna athingba pirakre. Pau sandona pijari. Nonglai nungsit amadi lena manghan takhankraba miyamda atuba matamda piba yaba mateng pinaba DC singda Thingjinkhre Haina CM na phongdorakli. Len yauna akan mamo nonglai nungsit na mang takhankraba miyamda atuba matamda piba yaba mateng pinaba DC singda Thingjinkhre Haina Chief Minister Yumnam Khongchat na phongdokre. Wafam asing asi phamkiba assembly miphamgi ani suba calling attention motion oina opposition member K.Ranjit na pukhalakpa wafam mari lenena house ki luchingba su oiriba Chief Minister Yumnam Khongchat na phongdokibani. Opposition member K.Ranjit na mahaki calling attention motion aduga mari lenena hai akan ba nonglai nungsit na yung kai akai atoi nanghalabasu mateng pangdabadagi awaba mayoknaba mari lenaba singna yengshinba laktabadagi relief material phangnaba honabada matam changba amadi phangdaba kaya yaure masi kongnaba miyeng changhaningbagi apamba phongdokhi loinana nongju nungsagi khalda chawna ahongba laktuna state asida lau shingogi pothok shingda amangata thokhanba asida miyeng changnaba agriculture amadi horticulture department gi kari thodang leibage haiba wahang hangduna speaker gi khuthangda house ki luchingba chief minister gi pukning chingsingkhi mosana sigi pakum piraduna chief minister na hai akanba nonglai nungsit aduna sokhalaba sing adu mari leinaba officers sing thaduna yengshinbagi thabak chathari geotech photo loduna ningthina pakhalaba khudakta senfam sing thadokani adubo lengaki oiba thabak oibana matam khara changlaba yai masi koknaba DC singda leiba senfam sizinaduna local market gi relief material sing leiduna amang ata taraba singda mateng pinaba Thingjinkhre Haina Chief Minister na phongdokhi mito khandoktana mikok thiba yaroi haiduna JFD na assembly da thomjinaba honakhrai lamdam asida mitop hana khandoktana mikok thiba yaroi haiduna just and fair delimitation JFD na tongan ba khongjanga ya changsinura lakpagi sharuk ama oina ngasi Manipur Legislative Assembly gi mifam hek hau khibaga JFD gi masing yamlaba women wing gi thomishing na thamaiban lairen hanjaba laikai da laiba ibudo naukting khong lampak ta pulaba matung assembly tamna thamjina ba honarakpada Manipur police gi masing yamlaba security forcing na mafam aduda athingba pibadigi nakalani gi marakta akan momongda mungna khrei masing yamlaba khongjang loishing aduna khongjang adu makhata na chana ba honarabesu security force na thingduna thambadagi assembly tamna thomjina ba honakiba miyam adu mafam adudagi hendokpa ngamdana loishinki Koirengai airfield kalu haiduna miyamna human gen samduna khongjang changsinkhre Malem ge ani suba lanjau gi matamda semgat kiba Koirengai gi airfield asi tongi mirol gi damak khalaga kanba mathoktai mafam asida semga sagaliba sing khudakta lepkadabani haiduna ngarang citizen for protection and preservation of Koirengai airfield gi meyeng makhada miyamga loinana Imphal East ki manung chanba Koirengai airfield mamangda human gen semduna miyamna khongjang changsinkhre Khongjang aduda protect our airfield head of Koirengai airfield development without heritage is destruction national heritage not real estate history cannot be revealed once destroyed hyperpleka sing season king Khongjang aduga mari lenana citizen for protection and preservation of Koirengai airfield gi convener santana hakwamna phongdokibada Koirengai airfield asi Manipur gi puwari da ngalingai matamdagi sagonaduna lalaba mafam amani Malem gi ani suba lanjau horopa matamda India gi north east airfield mayam ama semgat pa horopada Manipur gi Koirengai airfield asi ahum suba oina sengokibani matam aduda border da lanjau thokpa matamda Myanmar da liramba masing yamlaba British amadi Indian sing Imphal tamna khongna chelaktuna Koirengai airfield da thungkibani tengbang lobinaba paujelakli Nongna lukhrabi oiharabi hingbada awa chaitheng phanglabi senthok lambi leijadrabi macha ahumdagi tadabi chahi nifuram suraba lengaki mateng phangdrabi lukhrabi singda haukiba chahi singda mateng pikrabagi matungda Young Women Help Organization Thambal Khong Thong Manak Imphal East District Manipurna sinjaduna lakliba March ki tang 19 da pangthokadaba organization asigi foundation day ga mari lenana Manipur Press Club ta angama mateng pizagani iramdam asida leiriba nongna lukhrabi oherobisingna angamba senpham tengbang jaba asi lobinaba ningsingjari haina organization asigi president DA Santi Devi na khudek bidona thadurakpa cherol mana hairi
Nonglai nusitna amang ata thokhankraba yumbusingda Chief Ministergi miyeng makhada jinga khusinaba hokrai. Tha haukiba March 13 amadi 15 ani lonaba hing amasung anganba ayukta akanma mongda sitkiba nonglai nusit amadi lena amangata thokhankraba yumsingda Manipurgi Chief Minister Khongchat sinduna yumkupnaba jinga khusinakrai. Chief Ministergi miyeng makhada nonglai nusitna amadi lena manghanta hankraba maphamsing Deputy Commissioner Imphal West SDO Wangoi SDC mayang Imphal gatanaduna ka hena soklaba maphamsingda yumkupnaba jinga mating piba hokrai. Khongthang asi nonglai nungsit amasung lena manghanta hankiba yumbusingna athubagi oina pau pirakpa maphamsingda leiriba yumda chatuna yumkupnaba jinga khusinaki makhatana nonglai nungsit amasung lena sokhalaba yumsingi akupa marol mari lenaba SDC singna ningthina marik chumba pau khomjilaba matungda Manipur lenga ki maikadigi pibe yaba mateng pigani hainasu hairi. Departmental Inquiry Chatharagani Haina CM na Thazaba Pikre Hayang Ayuk CM ga K.Ranjit ka unagadori. Manipur Legislative Assembly ki ngasigi mifamda khanakiba demand waste discussion da Medical Health and Family Welfare Services ki makhada paikhaliba Chief Minister gi Haksel gi tengbang amasung Ayushman Bharat ki makhada layengwada aranba mayam ama Toure Haina Congress ki MLA Khongchat Ranjit na House da Sabak Fakkhre. Health Insurance Scheme ga mari lena ba wafamda cut motion thamladuna MLA Khongchat Ranjit na haiki Lanai gi hospital sing CM MHT gi makhada panel tauge haiba taragadi hana Memorandum of Understanding MOU ama khuyek pina hali MOU aduda tongan ba laina sing da changadaba senfam hana laptop amasung lengang na senfam asuk yamna layeng bada changani haina pariba aduda anabadu phadri phawba layeng lagani haiba asini mahangna hai adu bungali badi anaba ama layeng ba loiraba matamda lopale sing yankhai manga changi haina bill puthoraki aduga hairiba senfam asigi manungda CM HST card ge lopale sing taramari season ba yagani lemhoriba lopale sing nifuma thoi adu TU Haina namduna thihale masimak MOU gi wangmadani anabada apiba senfam kharaduna fanana balayeng ba phawbagini haina yakhraga atopa sel puthok hanba habasi sugyama yade masi adum chanabi oire CM HST gi senfam lut tawre haina maral sidaduna MLA asina haiki Jamanaba company na saba Jamanaba ML Syringe Janims Brim Samsung Siza Hospital na thagalakpa hidak lekibagi mamal ama phawba manadrei kharadana lupa yangkhamathoi aduga kharadana lupa lising kontra daruk aduga kharadana lupa kunmanga lore masimak lut tawre haiba takpani haina su phangdokhi Wafam mayam adu taraba matungda CM na scheme asigi matangda departmental inquiry ama tauge rule gi wangmada hospital sina anabasingdagi lupa ama phawal lohaloi karamba makhalgi inquiry tausige habidu hayeng ayuk pung 9 amuktada unasi hairaga cut motion adu hando hanki Manipur Film Bong Theatre singda release tabuga box office ta lupa crore ama hena tanba ngamba state asigi ahanba film ore BAFTA Award Funkraba Lakshmi Priya Debina Direction Piba Bung Manipur Film Theatre Singda Hek Release Tabaga Box Office Ta Lupa Crore Ami Hena Tan Bangamba State Asige Ahanba Manipur Film Oibangamlei Excel Entertainment Chalak Board Entertainment Amasung Suitable Pictures Anina Puna Puthokpa Manipur Film Bung Ikui Kuidringida BAFTA Gi Best Children's Amadi Family Film Award Ki Manapi Duna Ikai Khumnakraba film amani award asi yanthopagi thoram London da leba Royal Festival Hall da mamang tha February 2023 da pangthokhi Manipur film bung BAFTA award fangduna international recognized piraba matungda tha asigi taruk tagi hoduna theater singda utuna audience singda nahonana interest ha pahorkhibani film asigi warida man role loriba nupamacha adugi saktam lawliba nupamacha adu Gogon Gipjen Kawi Wari asigi matung ina nupamacha asi bala hizam ning thozam na role loba mahaki apopi mamana mapa yaudana yolakhibaga loinana nupamacha asina mapa thina ba marup amaga mayumdagi thorakhibagi khongchata mapung oiba warini hiramasigi wari asina oitokpa yabagi asa khangba kanba amasung mama amasung macha ani gi marakta leinaba mari adu sengna uba phangi hari Malem Thongam gi peace campaign da Manipur lengak na athingba pirakhrei
Cycling for Peace in Manipur haiba thimda tha asiki tarani thoidigi hona Bishnupur district ki Lamangdong kaitheldagi masing yamlaba imaibel kayana flag off toroduna lamthakiba peace cyclist social activist Malem Thongam gi peace solo ride expedition numit marini chanbada Chandel district yobaga district headquarter manung chanalariba Zafo bazarda mahakna hek thongbaga mafam aduda hana ngaiduna leramba bazar board ki tongan tongamba phuruk ki miyushina taramna okhrei bazar board ki kangbu singa ngahak phaminarba matung makha taba tana mafam aduda peace campaign chathanaba thorang toringeida Chandel osina luchingba team amana mafam aduda peace campaign chathaba amadi Khongchat aduga mari lenana district adugi manungda makhal amatagi activity sing pangthokpa yaroi haibadana tana Khongchat aduga mari lenaba mafam aduda ahing hall tawduna lebisu yaroi Chandel district fauduna Chuchampur changbasu yaroi haina akanba wafam kaya thamlakpa amadi Pungkun marifana mafam aduda leitana baharakpadagi na ngaihak nakal anigi marakta warisan arba matung yanaba purakpa ngamdabdagi mahak mafam adudagi halaklaga palelda hall tawduna leri oirakliba pibam sing asi state lengaki khujil thorang ngaktani haina state lengakta maral sirakpa ngalwenena Chuchampur lansinbagi wafam hongbaletri hari Pambaina luchingba UNLF ka tawnakiba peace agreement hojiksu chatnari Pambaina luchingba UNLF ka tawnakiba peace agreement hojiksu chatnari authority gi maiketagi group asigi cadre lisingamaga chamri kontramanga verify tawaloikre hanangasi assembly da opposition MLA Okram Surja Kumar na hanglakiba wahangamagi pakhumda homgi thaushupuriba Govindas Konthaujan na phondokrai Home Minister Govindas Konthaujan makhatana haikibada haukiba chahi lisingani kulhumdagi November da sign tawnakiba peace agreement adu hojiksu makhatana chathari group asigi cadre sing adu hojik tongan ba designated camp tarukta leiri loinana makhogi mathau taba tangai fadabasing adu government ki maiketagi piri center ki maiketagi group asigi company sanabagi damakta lupa crore mangaga lakh marfu humdoi sanction tawrakhre loinana inglisingani kolomdagi December gi lisingani kunmari gi April fawda hariba senfam sing adu installment manga da release tawkhre state government ki maiketagi May lisingani kunmari digi October lisingani kunmari fawgi tha taruki oina lemhoriba financial block adu release tawnaba ngairi group asiga peace agreement sign tawnakiba asi Manipur gi international security landscape asida achauba maipakpa development amani haiki Kuki singna naga gi lamda homeland tanbi yaroi haina phongdorakli Kuki singna naga gi lamda homeland tanaba honarakpa yaroi chapchana thingnagadabani haina RSCNIM na phongdorakli Nagagi lamda leriba kuki singna makhoina leriba lam adugi mapu asi nagani haina masak khangna leirabadi akaiba leite adubu kuki immigrant singna nagagi lamda changjafam lauduna leiraga kuki gi homeland ama semga naba honaraklabadi maduda naga singna karigumba hiram amatada yasinaba tawroi amadi kuki amasung naga furup anigi marakta santi purappa ngamloi haina RSCNIM gi Lieutenant General A Raman MC na khuyek piduna thadurok chirol amana phongdorakli Chirol sina makhatana hai nagagi lamda changjafam piduna leriba kuki immigrant singna handak matam khara asida tatana khanaba hawduna thohaningdaba thodo kaya thoroliba asi naga singna kuki da pikiba hospitality adu ikai khunadabani ing kumjali singani kunmanga gi June thadigi hawduna kuki singna Imphal Ukhrul lambida tangkhul gi winger driver ama furakhiba amadi sahi asigi February gi tang nipanda kuki militant singna India gi security force ka punduna litanda yum kolhumdoi hena mai thadun jathakiba thawm adu kuki singna India gi security force ka chaminaduna atamnana chatharakibani haiba mayek shengna khangi Government of India na kuki militant sing sizinaduna nagagi political rights singi mayokta proxy war jathahanduna nagagi lamda kuki gi homeland senga na bahonaragliba asi naga singna kaidonungda yaba ngamloi chapchana thengnagani hairi kuki singna asang kasar gi mathakta FIR lokhanaba Kangpopi police ta complaint tawkhrai Tha asigi taramathoida thawai kuki bilasagi kuki khunja ani sina phangkhiba thodok mari lenana TV discussion program gi panelist ama oibada natana Indigenous Peoples Forum gi advisor ama su oiriba asang kasarna thodok adu lana lamjing na bahonai haina mahaki matakta FIR register tawnaba thadau NP Sadar Hills ki General Secretary Nungaulan Goite na Kangpopi police ta complaint file tawkhrai
Thadau NP Sadar Hills ki General Secretary asina ngarang Kangpopi Police ta pisinkiba complaint amada haukiba March 12 da Impact TV gi manung hutna program gi discussion da thawai kholgi kuki khunja ani sikhiba thodok adugi matangda aranba wafam kaya sandoi asigumba statement sing asina community singi marakta hena unkhana ba thohana bagi maram oibana digital platform gi khuthangda asang kasarna aranba information sandokpagi damakta mahaki matakta Bharatiya Nyaya Sanitya yauna Kanglup singi marakta yengna ba hengarhana ba hona bagi damakta section 196 amasong section 353 clause 2 gi makhada akanba action lokhat piu habigi waro sing yauri arubada maruba pop amuka hana pizari Nonglai nungsit amadi lena angan takhankraba miyamda atuba matamda piba yaba mateng pinaba disi singda Khongchat Haina CM na phongdorakli Kuki singna asang kasar gi matakta FIR lokhatnaba Kangpopi Police ta complaint tawkhre Malem Thongam gi peace campaign da Manipur lengakna athingba pirakre Matang asida loyalam E-PAO na namitangi pau bibil lezari tabili bakhuti mapu amuka hana kurumjani